Sana se nango. Chini Kokborok sana se nango. O hani bororok. Uansukbai sidi norok. Chini Kokborok chwng sanani kebo ta kebeng sidi. Chini manthaino chwng sanani lama ta kebeng sidi. Ayang khe choba cholinai, yang khe yak tisanai. Ayang khe choba cholinai, yang khe yak tisanai. Roman script bai chwng ma poriya hwnkhe, Roman script bai chwng ma swiya hwnkhe. Salsa kwmai thangnai. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Haino hai lamsogo tini jotono haste gwnangwi sawi mankha na je Roman script no twiwi haste gwnangwi no tini road block eba jaga jaga o choba achuk laimani mai kheno chwng tabok hai sokphaijak, Killa amchai bai khopjak Rayo kami o tini Roman script no choba khlainani bangwi satung kutungma bisingo phano PSO achuk lai tongmani nirok chini mangpili nugwi mankha na. Mai kheno tini borok bai tini bangwi borok tini achuknani nangkha, borokno chwng khwnai nailainai. Hwnkhe lamsogo sir no. Belai khe hambai. Sagra di tini nirok satung kutungma bisingo tamani bangwi mai khe achuknani nangkha, lukurokno kisa sai khwna rwdi. Puila Dophani News no hambai. Tini chwng oro achuk laimani hinkhe, TSF totha Tripura Student Federation. Tripura Student Federation ni twi dulmung bai. Borokni je Roman script no twiwi je tini ni o strike, o strike no twiwi tini chwngbo chini Tipra Motha, chini YTF, TWF, TISF khaiwi chwng tini borokno fully support khainai hinwi chwngbo tini oro o Kokborok Roman script no twiwi achuk laimani. Kwdwkma romwino je student hai khe ba jara chini Tiprasa tongnai rok je khlailai tongmani, choba khlailai tongmani, takswk jora twi manya, haino hai thangnai o kisa se exam o chwng nugwi mankha social media o, borok bo haino hai je chwng choba khlaimani abo masa manya, abo Bangla rok bai se swilojak hwnwi chwng sawi mankha. Khe tamani bangwi chini Tiprasa no mai khe state government rok tong rw tani bang rwya, abono le bomo hai state government ni bwkhak twi ni kok kwcharnai. Tini omono no kok kwcharnani musugo puila. TSF, Tripura Student Federation ni tini Roman script no twi borok je strike dakhokmani. Omo TSF ni simi ya, omo TISF ni simi ya, omo Tipra Motha Party, omo YTF ni ya, joto Tiprasa ni bagwi tini Roman script no twiwi chwng joto Tiprasa oro kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnyawi, gulapi hwnyawi chwng joto Tiprasa no o Kokborok no Roman script no, Roman script khainani bagwi chwng joto andolon tini joto choba ongkharlaijak. Phiya ba tini omono no state government no kok kwcharnani musugo norokni news channel twi. Aswk kwdwkma 40 years kala tabok jora Roman script no nini khaijak ya kho. Chwng tabok oro jaga o Bengali script ni birodi ya. Chwng oro Bangla bhasha ni birodi ya. Bangla bhasha bo khaithwng, phiya ba chini Kokborok no bo Roman script bai wngnani wngthwng. Tak thangnai salni swkango chwng nugwi mankha kwbangma exam tabok cholai tongmani. Class 12 ni cholai tongmani, matric ni cholai tongmani. Phiya question paper si yagrok bai swi rwjak khe chwng kwbangmano mankha proman. Hani bagwi kwbangma student rok birman nangkha, exam romaliya, buchiliya, bo bo Bengali script bai si yak bai khe swijak khe rwjak, kuno type khaijak ya, kuno print out khaijak ya, yak bai swijak khlaiwi question paper oi rwjak, bo bo Bengali script bai khe ba kwbangma chini Tiprasa rok buchi maya wngwi exam romaliya wngwi blank paper khlaiwi joma rwnani nangkha. Bono no chwng joto Tiprasa chwng kha baksa wngwi thansa wngwi o Roman script no choba khaiwi thangnai, choba je Roman script no khaiya sak, Kokborok no Roman script khaiya sak, chini Tiprasa teibo andolon choba kotor rok khanai. Tei kaisa swngmung, Tripura haste o to ta state government chwng saimano BJP sorkar khai tong. Khe BJP bai to Tipra Motha song tabok alliance wnglaijak. Go alliance bisingo phano tani bangwi tak swk jora ma khe chini borokno urui poroi khaiwi kisa sa Roman script no twi ma khe thwng tongkha. Abono le bo mahai sanai. Chwng oro jagao BJP, Tipra Motha, IPFT chwng sorkaro haste haphango tongo hwnphano chwng chini o Kokborok Roman script no, chini o Kokborok Roman script no tabok jora adhibeshon no kuno kok tisajak ya, except chini oro 30 bagmani MLA borom gwnang Rampada Jamatia thangnaini 19 January o Kokborok Day o Kokborok sal palai di, Kokborok sal palai di, Kokborok sal palai di bile hwno boni sak MLA wng tongsano waisa phano adhibeshon no Kokborok no Roman script o ma tlangnai hwnwi kok tisaya, Devanagari bai se ma solenai hwnwi sawi tong tongkha chini Tiprasa twtwi. Omono no chwng tini kok tisao, chwng Bubagrani netritwe, Bubagrani twiphang bai chini party political important ya, chini thinang se important, haini bagwi chini o Kokborok no Roman script no danani bagwi chwng joto tabok haste gwnangwi thai thai jagao, dal bidal jagao, Thalsora haio, Samonu haio, Santi Bazar haio, kwbangma thai thai jagao, Korbok, Silasori, Ompi jagao jotono o Kokborok no Roman script no tobonani bagwi tini salsani strike khaijakmani. Paithago swng sinai, taising swngma haino je alliance norok tonglaijak Tipra Motha bai BJP song to. Khe BJP song khe twmani bangwi tak swk jora chikon tiya kaisa issue o Roman script no twiwi se mai khe thwngroi uroi poroi khailai tongmani. Hwnkhe Bubagra hai khe bo Tipra Mothani nahormung to Greater Tipraland. Hwnkhe borok bai alliance tongtwtwi aswk chikon tei issue no se borok roya khe tong tong khe Greater Tipraland khe nirok state government song adai khaiwi success wngnai da abono le bom hai paithago kok kwcharnai lukuno. Belai khe hambai swngmung. Chini thangnaini 2024 March mase 2 tarikh o jephru Tiprasa Accord khaphro, jephru Government of India, Government of Tripura, Tipra Motha kaiwi thangnaini 2024 o March mase 2 tarikh o accord khaphro. O accord o nini already no swijak tongo land rights, political rights, economics development, identity, culture and language. O language bo Greater Tipraland no khopjago. O language o.